Malɛ kɛ thiaŋ cɛ nyuɔɔr kä Duŋdi̱t Media kɛ cäŋ 27 kɛ pay 6 kɛ ruɔ̱n 2026. Ɛ ɣän Mak Baŋot Gɔ̱k. Duŋdi̱t Media walɛ kɛ cäŋ 27 bɛ ruac very brief about a certain story. Tëëkɛ ruac mi lat rɔɔdɛ rɛy Lɔɔkä mi lat kɛ ɛ General Mabor Dhɔl. Naŋ jɛ la initiative kam Lɔɔkä kä rɔɔdiɛn kä ɣöö dee ko̱r in daan bi tuɔɔk rɛy Lɔɔkä dee avert. Ruac ɛmɔ ci kɔn guɔ̱ɔ̱r kä cakɔ tekɛ ŋäc mi gɔaa kä ɣöö cɛ ɣɔn cɛ tekɛ contact kɛ leaders tin kɔn tekɛ IO control areas. Cɛ ka Akobo kɛ Laŋkɛn. Ruac mi ci jɛ nɔmɔ lar jɛ kɛ ɣöö kɔn Lɔɔk we can think about ɣöö ci na bi nyieny. Kɛn ta̱a̱ naan ɛn bi kɔn ɛ car kɛ jɛ ɣöö tekɛ IO positions i̱ kɛ SSPDF positions rɛy Lɔɔkä. Ti according to Mabor, jɛn i̱ dee nɛy ni kɔn la SSPDF assorted militias ti kɔn bo̱o̱th. Dee kɛ tekɛ waat, dee kɛ tekɛ yuay. Dee SPLM dee loc gua̱th ni kɛ te wen. Te kɔn i̱ te thi̱n ni kä Akobo kɛnɛ Mɔtɔt kɛ Pieri kɛ Laŋkɛn. So gua̱th diaal i̱ jɛn tɔ̱rɔ latdɛ jɛ ɣöö jɛn ta̱a̱ naan guicɛ dee ko̱r dee pen wä rɛy Lɔɔkä. Dee na pen ko̱r. Ruac mi jɛ nɔmɔ jɛn ɛ kulɛ jak ɣöö ba ruac very brief about it. Kä ɣöö gɔɔydɛ kɛnɛ jiɛɛdɛ dee rɔ lat kiɛ cɛ rɔ dee lat. Thaban we talk about ɣöö ko̱r in tɛɛr kɛ Junub Sudan. Cikɛ Lɔw kärɔɔdiɛn kɛ ti nyieny kamnikiɛn. Even if tɛkɛ nɛy ti individuals ti go̱r go̱o̱r jiök kɛ lɛl jɛ kɛ Lɔw kärɔɔ ti nyieny ci min tɛɛr rɛy Lɔɔkä Mabor Dhɔl. Cɔɔl rɔ wut Lɔɔkä mi nyieny jɛn kɛ Lɔw. Lakin reality ɛ ko̱r SPLM-IO kɛnɛ government. Mi all the supporters kä both side kua support ni cost. Ti ca support individuals. Mi nyuɔth jɛ kä ɣöö nɛ rɛy Lɔɔkä ni mi ama yɔth thi̱n kɛ pay 7 kɛ 2025. It become a question of ɣöö nɛ ɛŋa mi la strong. Mi ku ŋa joc gua̱a̱r tëë thi̱n. Jɛn ɛ kulɛ te ɣöö kɛ tuköör mi ci SPLM-IO mi jɔl organize. Cɛ kɛn gua̱th diaal tëë kɔn tëë te rɛy Lɔɔkä tëë te SSPDF thi̱n jɛ kɛ liberate up to Pajut. So mi lɛl SSPDF bi loc jɔk, it was invasion. Kuëër invade ni Akobo. I mean rɛy Lɔɔkä. That mean min te rɛy Lɔɔkä te every area mi jɛ occupy kuëër invade ni. There is no reason mi ni raan lar jɛ go̱o̱rɛ nɛ ikɛ te wi̱ni mi as a consensus. Up to when? Under what pretext? Mal in diɛn mi naan lät kɛnɛ rɛy Lɔɔkä. So in car mi jɛ nɔmɔ ram mi lar jɛ go̱o̱rɛ nɛ dee ra car mi gɔaa kiɛ maybe the way naan dee ko̱r pen wee nyɛny rɛy Lɔɔkä. Politically, cɛ jɛ distract kä mɛ naan la thuɔ̱k. Kä ɣöö di thilɛ reason. Mi ruac naath kä ɣöö nɛnɛ kua related kɛ mal kiɛ ɛn consensus mi dee la logical. Dee ra ɣöö mi ci ko̱r nyieny mëëdan cɛ com ni kä Pajut. So mi cop Pajut ci mal jɛ da̱k kɛ area mɔ. Up to now te kɔn go̱o̱c mal da̱k gua̱th kɛ kɔn tëë te nɛy tɔ̱ thi̱n ti jɛ ŋak thi̱n during the da̱k mal kɛnɛ ko̱r. These are the areas tin kɔn tin dee lar kä ɣöö Lɔw loc dhɔriɛn. A i̱ ɣöö rɛy Lɔɔkä a kuɛ occupy gua̱th kɛ kɔn tëë kä pay 7. Bi SSPDF bɛ loc ni kä Pajut areas of Poktap. Ɣöö nyuur thi̱n bi Lɔw bikɛ nyuur rɔɔdiɛn. That is the only solution. Kä kɛn all the looming problem ni kɔn guic kɔn dee tuɔɔk rɛy Lɔɔkä. Lɔw mi bikɛ nyuur rɔɔdiɛn bi SPLM-IO bɛ lead bɛ naŋ because we know majority of Lɔw, 99% kua support ni IO kɛn. That mean mi wä SSPDF bä jiɛɛn bi Lɔw bikɛ luny cäŋ bi SPLM-IO bɛ lead bɛ ka̱n. Bi security bɛ luny jɔk. And the country will look for peace in general, not for only rɛy Lɔɔkä. Ɛn mi ci jɛ nɔ jɛn that brought us to wä bakɛ tekɛ episode mi tɔt mi ci jɛ nɛ mi lɔ nɛ naath kä ruac mɔ lat kɛ jɛ Mabor Dhɔl that they want their post to be maintained kä some places rɛy Lɔɔkä. I̱ jɛn guic ɛ dɔ̱ŋ dee ko̱r dee pen wä wɛɛk i̱ nyieenyɛ rɛy Lɔɔkä kɛ ta̱a̱ naan guic kɛ jɛ. So kä ta̱a̱ cakɔ lat ni jɛ, there is no reason kɛ ɣöö ko̱r bɛ ciɛ ko̱r Lɔɔkä rɔɔdiɛn. So mi tekɛ thɔŋ mi kɛ cuɛ SSPDF, SPLM-IO has all right to fight. Kɛ ɣöö bakɛ joc thi̱n bi wä gua̱a̱ŋ guic kɛn. So jɛn ta̱a̱n te thi̱n nɔmɔ nɔŋ ni kɛ gua̱a̱th thiaŋ mi lun ɣöö lär mi tɔt Ban lɛ jek run kɛ tin bi wä tuɔɔk kä Duŋdiɛn Media. Lɔcdä tɛth kɛ ciak kɛ guɔ̱ɔ̱r. Shukran.